démasqué. Désir de Dieu et désir de l'homme sont deux. Proverbe breton. Le désir déconnecte de la raison. Maryse Wolinski. Le désir n'est pas ce que tu vois, mais ce que tu imagines. Paulo Coelho. Le désir du paresseux est toujours plus grand que ses œuvres. Proverbe du Sénégal. Le désir de bonheur est essentiel à l'homme. Il est le mobile de tous nos actes. Saint Augustin. Le poème est l'amour réalisé du désir demeuré désir. René Char. Le désir selon l'autre est toujours le désir d'être un autre. René Girard. Le désir et l'aveuglement vont de pair. Proverbe arabe. Le désir d'une chose en augmente le prix. Proverbe italien. Cléopâtre et Cyrano. Deux nez, dont l'un de désir, l'autre d'épée. Charles Deleuze. Avec l'amour avait disparu le désir de montrer qu'il n'avait plus d'amour. Marcel Proust. Même au milieu d'un chagrin encore vif, le désir physique renaît. Marcel Proust. L'homme est fondamentalement désir d'être et le désir est manque. Jean-Paul Sartre. Il n'y a que du désir et du social, et rien d'autre. Gilles Deleuze. Peut-être n'y a-t-il qu'un seul désir, qui est celui de mettre fin à notre solitude. Nicolas Grimaldi. L'amour, c'est laisser naître le désir, et immanquablement le combler. Anne Bernard. Le secret de l'amour, le désir d'aimer précède la rencontre avec l'être aimé. Humar Timol. Le désir insensé d'éterniser son nom impose un joug de fer aux mortels qu'il enivre. Alexandre, Auguste, Donat, Magloire, coupé de Saint-Donat. Pour l'enfant amoureux de cartes et d'estampes, l'univers est égal à son vaste appétit. Ah, que le monde est grand à la clarté des lampes, aux yeux du souvenir que le monde est petit. Un matin nous partons, le cerveau plein de flammes, le cœur gros de rancune et de désirs amers, et nous allons suivant le rythme de la lame, berçant notre infini sur le fini des mers. Les uns, joyeux de fuir une patrie infâme, d'autres, l'horreur de leur berceau, et quelques-uns, astrologues noyés dans les yeux d'une femme, la Circé tyrannique aux dangereux parfums. Pour n'être pas changés en bêtes, ils s'enivrent d'espace et de lumière et de cieux embrasés. La glace qui les mord, les soleils qui les cuivrent, effacent lentement la marque des baisers. Mais les vrais voyageurs sont ceux-là seuls qui partent pour partir, cœurs légers, semblables aux ballons, de leur fatalité jamais ils ne s'écartent, et sans savoir pourquoi disent toujours « allons ». Ceux-là dont les désirs ont la forme des nus, et qui rêvent ainsi qu'un conscrit de canon, de vastes voluptés, changeantes, inconnues, et dont l'esprit humain n'a jamais su le nom. Si c'est aimer, madame, et de jour et de nuit, rêver, songer, penser le moyen de vous plaire, oublier toute chose et ne vouloir rien faire qu'adorer et servir la beauté qui me nuit. Si c'est aimer de suivre un bonheur qui me fuit, de me perdre moi-même et d'être solitaire, souffrir beaucoup de mal, beaucoup craindre et me taire,
pleurer, crier merci et m'en voir éconduit. Si c'est aimer de vivre en vous plus qu'en moi-même, cacher d'un front joyeux une langueur extrême, sentir au fond de l'âme un combat inégal, chaud, froid, comme la fièvre amoureuse me traite, honteux, parlant à vous de confesser mon mal. Si cela c'est aimer, furieux je vous aime, et c'est bien que mon mal est fatal. Le cœur le dit assez, mais la langue est muette. Pierre de Ronsard. Super. Nous imitons, horreur, la toupie et la boule, dans leur valse et leur bond, même dans nos sommeils. La curiosité nous tourmente et nous roule, comme un ange cruel qui fouette des soleils. Singulière fortune où le but se déplace, et n'étant nulle part, peut être n'importe où. Où l'homme dont jamais l'espérance n'est lasse, pour trouver le repos, court toujours comme un fou. Notre âme est un trois-mâts, cherchant son Icarie. Une voix retentit sur le pont. Ouvre l'œil! Une voix de la une, ardente et folle, crie. Amour, gloire, bonheur, enfer, c'est un écueil. Chaque îlot signalé par l'homme de vigie est un Eldorado promis par le destin. L'imagination, qui dresse son orgie, ne trouve qu'un récif aux clartés du matin. Oh, le pauvre amoureux des pays chimériques! Faut-il le mettre au fer, le jeter à la mer, ce matelot ivrogne, inventeur d'Amérique, dont le mirage rend le gouffre plus amer? Tel le vieux vagabond, piétinant dans la boue, rêve le nez en l'air de brillants paradis. Son œil ensorcelé découvre une capoue, partout où la chandelle illumine un taudis. Daignez souffrir, qu'à vos genoux, madame, mon pauvre cœur vous explique sa flamme. Je vous adore autant et plus que Dieu, et rien jamais n'éteindra ce beau feu. Votre regard profond et rempli d'ombre me fait joyeux s'il brille, et sinon sombre. Quand vous passez, je baise le chemin, et vous tenez mon cœur dans votre main. Seul en son nid pleure la tourterelle. Là, je suis seul, et je pleure comme elle. L'aube au matin ressuscite les fleurs, et votre vue apaise les douleurs. Disparaissez, toute floraison cesse, et loin de vous s'établit la tristesse. Apparaissez, la verdure et les fleurs, au pré, au bois, diaprent leurs couleurs. Si vous voulez, madame, et bien aimée, si tu voulais, sous la verte ramée, nous en aller bras dessus, bras dessous, Dieu, quel baiser, et quel propos de fou! Mais non, toujours vous vous montrez revêche, et cependant je brûle et me dessèche, et le désir me talonne et me mord, car je vous aime, ô madame la mort. Paul Verlaine. C'était dans un quartier de la ville lumière, où il fait toujours noir, où il n'y a jamais d'air. Et l'hiver comme l'été, là, c'est toujours l'hiver. Elle était dans l'escalier, lui à côté d'elle, elle à côté de lui. C'était la nuit. Ça sentait le soufre, car on avait tué des punaises dans l'après-midi. Et elle lui disait, « Ici, il fait noir, il n'y a pas d'air. L'hiver comme l'été, c'est toujours l'hiver. Le soleil du bon Dieu ne brille pas de notre côté. Il a bien trop à faire dans les riches quartiers. Serre-moi dans tes bras. Embrasse-moi. Embrasse-moi longtemps. Embrasse-moi. Plus tard, il sera trop tard. Notre vie, c'est maintenant. Ici, on crève de tout. De chaud, de froid. On gèle, on étouffe. On n'a pas d'air. Si tu cessais de m'embrasser, il me semble que je mourrais étouffée. T'as 15 ans, j'en ai 15. À nous deux, on a 30. À 30 ans, on n'est plus des enfants. On a bien l'âge de travailler. On a bien celui de s'embrasser. Plus tard, il sera trop tard. Notre vie, c'est maintenant. Embrasse-moi. Jacques Prévert. Étonnant voyageur.
Quelles nobles histoires nous lisons dans vos yeux profonds comme les mers. Montrez-nous les écrins de vos riches mémoires, ces bijoux merveilleux faits d'astres et d'éther. Nous voulons voyager sans vapeur et sans voile. Faites, pour égayer l'ennui de nos prisons, passer sur nos esprits tendus comme une toile, vos souvenirs avec leur cadre d'horizon. Dites, qu'avez-vous vu? Nassouf Djelani, 26 lettres pour un sourire. Voici 26 lettres pour un sourire de toi, mon enfant. Que veux-tu en faire? Sinon des couleurs pourpres, des soleils oranges, un coin de ciel bleu sur une fenêtre de verdure. Que pourrais-tu en faire, enfant de mes désirs, sinon me narrer le récit fou de ton vélo rouge? Qu'en ferais-tu? Les contours d'un cœur tendre sur le miroir du sable, ou peut-être brosseras-tu des coquelicots incandescents sur une toile blanche? Qu'en ferais-tu, espérance de mes matins calmes, sinon me crayonner le sillon des roues sur la terre latérite? Je te regarderai t'élancer 26 fois s'il le faut sur la plage vierge de la vie, et je t'offrirai toute la tendresse de mon cœur en éveil. Et à chaque fois que le temps nous séparera, il suffira d'un peu de souffle sur les 26 lettres que tu auras chéri pour qu'apparaisse tout l'amour de mon âme à ton cœur d'enfant. Qu'en feras-tu? Tu me raconteras peut-être la ronde des oiseaux dans le cotonneux du ciel. Tu mettras donc du bleu et du rouge sur l'envol de tes rêves. 26 lettres d'or étalées sur une colline dominant une bananeraie en fleurs. Et je serai là, je t'attendrai. Il suffira de secouer les lettres pour que se tisse le chant de nos après-midi sans fin. Moi aussi, comme les peintres, j'ai mes modèles. Un jour, et c'est déjà hier, sur la plateforme de l'autobus, je regardais les femmes qui descendaient la rue d'Amsterdam. Soudain, à travers la vitre du bus, j'en vis une que je n'avais pas vue monter. Assise et seule, elle semblait sourire. À l'instant même, elle me plut énormément. Et au même instant, je m'aperçus que c'était la mienne. J'étais content. Jacques Prévert. Nous avons vu des astres et des flots, nous avons vu des sables aussi, et malgré bien des chocs et d'imprévus désastres, nous nous sommes souvent ennuyés, comme ici. La gloire du soleil sur la mer violette, la gloire des cités dans le soleil couchant, allumait dans nos cœurs une ardeur inquiète de plonger dans un ciel aux reflets alléchants. Les plus riches cités, les plus grands paysages, jamais ne contenaient l'attrait mystérieux de ceux que le hasard fait avec les nuages. Et toujours le désir nous rendait soucieux. La jouissance ajoute au désir de la force. Désir, vieil arbre à qui le plaisir sert d'engrais, cependant que grossit et durcit ton écorce, tes branches veulent voir le soleil de plus près. Grandiras-tu toujours, grand arbre, plus vivace que le cyprès? Pourtant, nous avons avec soin cueilli quelques croquis pour votre album vorace, frères qui trouvaient beau tout ce qui vient de loin. Nous avons salué des idoles à trompes, des trônes constellés de joyaux lumineux, des palais ouvragés dont la féerique pompe serait pour vos banquiers un rêve ruineux. Des costumes qui sont pour les yeux une ivresse, des femmes dont les dents et les ongles sont teints, et des jongleurs savants que le serpent caresse. Le vent frôle l'herbe de tant de vertes amours au goût de rhubarbe. L'amoureuse joue avec ses brûlants désirs
embrasant ses joues. Le piano de l'âme, dans les fleurs, joue aux yeux doux pour l'épithalame. Ton regard de poésie, saule frissonnant, éclaire la pluie. L'or de tes paupières, écho suave pour mon corps, ruisselle en rapière. Et puis encore, ô cerveaux enfantins, pour ne pas oublier la chose capitale, nous avons vu partout et sans l'avoir cherché, du haut jusqu'en bas de l'échelle fatale, le spectacle ennuyeux de l'immortel péché. La femme, esclave vile, orgueilleuse et stupide, sans rire, s'adorant et s'aimant sans dégoût, l'homme, tyran, goulu, paillard, dur et cupide, esclave de l'esclave et ruisseau dans l'égout. Le bourreau qui jouit, le martyr qui sanglote, la fête qu'assaisonne et parfume le sang, le poison du pouvoir énervant le despote et le peuple amoureux du fouet abrutissant. Plusieurs religions, semblables à la nôtre, toutes escaladent dans le ciel, la sainteté comme en un lit de plumes délicat se vautre, dans les clous et le crin cherchant la volupté. L'humanité bavarde, ivre de son génie, est folle maintenant comme elle était jadis, criant à Dieu dans sa furibonde agonie, « Ô mon semblable, ô mon maître, je te maudis !» Et les moisseaux, hardis, amants de la démence, fuyant le grand troupeau parqué par le destin, et se réfugiant dans l'opium immense, tel est du globe entier l'éternel bulletin. Le poème devrait nous apprendre à nous déprendre. Or, il nous attache plus fermement à la vie. Nous lie, nous relie, nous ligote au désir. Il fabrique de la parole amante avec des mots d'amour. Il dit la mort et nous entendons l'amour. Il dit je passe et nous croyons qu'il reste. Il se moque et nous voulons qu'il plaisante. Il sait qu'il ne sauve de rien ni personne et pourtant nous écrivons. Adeline Baldacchino. Le grand désir du plaisir admirable se doit nourrir par un contentement de souhaiter choses tant agréables, que tout esprit peut ravir doucement. Oh, que le fait doit être grandement rempli de bien, quand pour la grande envie on veut mourir, sonne-la promptement. Mais ce mourir engendre une autre vie. Pernette du Guillet. Notre désir d'envol est plus fort que nous. Le problème, c'est qu'à un moment ou à un autre, il faut se poser. Les oiseaux n'échappent pas à cette nécessité. Jean-Louis Giovannoni. Voici l'été encore, la chaleur, la clarté, la renaissance simple et paisible des plantes, les matins vifs, les tièdes nuits, les journées lentes, la joie et le tourment dans l'âme rapportée. Voici le temps de rêve et de douce folie, où le cœur, que l'odeur du jour vient enivrer, se livre au tendre ennui de toujours espérer l'éclosion soudaine et bonne de la vie. Le cœur monte et s'ébat dans l'air molle et fleuri.
Mon cœur, qu'attendez-vous de la chaude journée? Est-ce le clair réveil de l'enfance étonnée qui regarde, s'élance, ouvre les mains et rit? Est-ce l'essor naïf et bondissant des rêves qui se blessaient au choc de leur emportement? Est-ce le goût du temps passé, du temps clément, où l'âme sans effort sentait monter sa sève? Ah, mon cœur, vous n'aurez plus jamais d'autre bien que d'espérer l'amour et les jeux qui l'escortent. Et vous savez pourtant le mal que vous apporte ce Dieu tout irrité des combats dont il vient. Anna de Noailles. Souvent, un grand désir de choses inconnues, d'enlever mon essor aussi haut que les nues, de ressaisir dans l'air des sons évanouis, d'entendre, de chanter mille chants inouïs, qui soudain, rejetant l'étude commencée et du grave travail la veille interrompue, détournant le regard comme un enfant repu, caresse avec transport sa belle fantaisie et veut partir voguer en pleine poésie. Sainte-Beuve. Avoir toujours gardé la candeur pour symbole, croire à tout sentiment noble et pur et souffrir. Mendier un espoir comme un pauvre une obole, le recevoir parfois et longtemps s'en nourrir. Puis, lorsqu'on y croyait, dans ce monde frivole, ne pas trouver un cœur qui se laisse attendrir. Sans fixer le bonheur, voir le temps qui s'envole, voir la vie épuisée et n'oser pas mourir. Car mourir sans goûter une joie ineffable, sans que la vérité réalise la fable de mes rêves d'amour, de mes vœux superflus, non, je ne le puis pas. Non, mon cœur s'y refuse. Pourtant ne croyez pas, hélas, que je m'abuse. Je désire toujours, mais je n'espère plus. Louise Collet. Ma vie, en vérité, commence le jour que je t'ai rencontré. Toi dont les bras ont su barrer sa route atroce à ma démence, et qui m'a montré la contrée que la bonté seule ensemence. Tu vins au cœur du désarroi pour chasser les mauvaises fièvres, et j'ai flambé comme un genièvre à la Noël entre tes doigts. Je suis né vraiment de ta lèvre, ma vie est à partir de toi. Louis Aragon. Amer savoir, celui qu'on tire du voyage. Le monde monotone et petit, aujourd'hui, hier, demain, toujours nous fait voir notre image, une oasis d'horreur dans un désert d'ennui. Faut-il partir? Rester? Si tu peux rester, reste. Pars s'il le faut. L'un court et l'autre se tapit pour tromper l'ennemi, vigilant et funeste, le temps. Il est hélas des coureurs sans répit, comme le juif errant et comme les apôtres, à qui rien ne suffit, ni wagon, ni vaisseau, pour fuir ce rétiaire infâme. Il en est d'autres qui savent le tuer, sans quitter leur berceau. Lorsqu'enfin il mettra le pied sur notre échine, nous pourrons espérer et crier « En avant !» De même qu'autrefois nous partions pour la Chine, les yeux fixés au large et les cheveux au vent, nous nous embarquerons sur la mer des ténèbres avec le cœur joyeux d'un jeune passager. Entendez-vous ces voix charmantes et funèbres qui chantent « Par ici, vous qui voulez manger le lotus parfumé, c'est ici qu'on vendange les fruits miraculeux dont votre cœur a faim. Venez vous enivrer de la douceur étrange de cet après-midi qui n'a jamais de fin. » À l'accent familier, nous devinons le spectre. Nos Pylades là-bas tendent leurs bras vers nous. Pour rafraîchir ton cœur,
nage vers ton électre. Dis, celle dont jadis nous baisions les genoux. Une femme, jamais une bouche de femme n'a soufflé sur mon front, ne m'a baisé d'amour. Je n'ai jamais senti, sous deux lèvres de flamme, mes deux yeux se fermer et s'ouvrir tour à tour. Et jamais à bras nus, jamais deux mains croisées, comme un double lien autour de moi passé, n'ont attiré mon corps vers un bien inconnu. Jamais un œil de femme au mien n'a répondu. Une femme, oh, qui pourra me dire si jamais une femme, avec son doux sourire, avec son sein qui bat et qui fait palpiter, avec sa douce voix qu'il est doux d'écouter, si jamais une femme, aimable, prévenante, amie aux mauvais jours, aux jours heureux, amante, si cet ange du ciel un jour me sourira, si sa main à ma main, quelquefois répondra. Charles Doval. Carmen Yanez. Nous étions si heureux et nous ne le savions pas. Ignorant de la lumière qui entourait l'innocence, nous étions si heureux, mon amour, avec la chaleur de nos mains réunies, traversant tous les chemins, et nous gaussant des obstacles de pierre ou de grêle qui tentaient d'arrêter notre course irresponsable au bonheur. Nous étions si heureux et insouciants de la dimension de la vie, de la menace invisible, l'ombre longue de la peur, irrévérencieux. Nous ne savions rien. Nous aimons avec des rêves d'avenir. Aujourd'hui, je ne pense plus au-delà de demain, alors que j'attends une preuve de ta vie racontée par d'autres. Ô mort, Dieu capitaine, il est temps, levons l'ancre. Ce pays nous ennuie. Ô mort, appareillons. Si le ciel et la mer sont noirs comme de l'encre, nos cœurs que tu connais sont remplis de rayons. Verse-nous ton poison pour qu'il nous réconforte. Nous voulons tant ce feu nous brûle le cerveau, plongé au fond du gouffre, enfer ou ciel, qu'importe. Au fond de l'inconnu pour trouver du nouveau. Charles Baudelaire. Je ne voudrais pas crever avant d'avoir connu les chiens noirs du Mexique qui dorment sans rêver, les singes à cul nu dévoreurs de tropiques, les araignées d'argent au nid truffé de bulles. Je ne voudrais pas crever sans savoir si la lune, sous son faux air de thune, a un côté pointu, si le soleil est froid, si les 4 saisons ne sont vraiment que 4. Sans avoir essayé de porter une robe sur les grands boulevards, sans avoir regardé dans un regard d'égout, sans avoir mis mon zob dans des coinstos bizarres. Je ne voudrais pas finir sans connaître la lèpre ou les 7 maladies qu'on attrape là-bas. Le bon ni le mauvais ne me ferait de peine. Si je savais que j'en aurais les traînes. Et il y a aussi tout ce que je connais, tout ce que j'apprécie, que je sais qui me plaît, le fond vert de la mer où valsent les brins d'algues, le sable ondulé, l'herbe grillée de juin, la terre qui craquelle, l'odeur des conifères, et les baisers de celle que ceci, que cela, la belle que voilà, mon ourson, l'Ursula. Je ne voudrais pas crever avant d'avoir usé sa bouche avec ma bouche, son corps avec mes mains, le reste avec mes yeux. J'en dis pas plus, il faut bien rester révérencieux. Je ne voudrais pas mourir sans qu'on ait inventé les roses éternelles. La journée de 2 heures, la mer à la montagne à la mer, la fin de la douleur, les journaux en couleur, tous les enfants contents. Et tant de trucs encore qui dorment dans les crânes des géniaux ingénieurs, des jardiniers joviaux, des soucieux socialistes, des urbains urbanistes et des pensifs penseurs.
tant de choses à voir et à entendre, à chercher dans le noir. Et moi, je vois la faim qui grouille et qui s'amène avec sa gueule moche et qui m'ouvre ses bras de grenouille bancroche. Je voudrais pas crever, non monsieur, non madame, avant d'avoir tâté le goût qui me tourmente, le goût qui est le plus fort. Je voudrais pas crever avant d'avoir goûté la saveur de la mort. Boris Vian. À vos masques. Prêts, masqués.